Tere päevast! Suur tänu, et te olete tulnud meie selle aasta viimasele kohtumisele. Tutvustame teile täna Eesti Panga majandusülevaadet ja majandusprognoosi ja sõna on Eesti Panga asepresidendil Ülo Kaasikul. Tere päevast ka minu poolt ja rõõm siis taaskord rääkida majandusest nagu tavapäraselt, et mina teen siis ülevaate Eesti majandusolukorrast ja väljavaadetest ja siis Ardo võtab selle kõik kokku ja püüab teha järeldusi sellest. Ka see, millest me räägime, on tavapärane. Me räägime siis esmalt siis väliskeskkonna arengutest, natukene siis, et kuidas on käesoleval aastal Eesti majandusel läinud ja siis lähiaastate prognoosist. Kui rääkida laiemalt globaalsetest arengutest, siis võib tõdeda, et ega väga palju uudiseid ei ole uusi. Et laias laastus on majandus arenenud nii, nagu me ka varasemalt ootasime. Et eelkõige siis, mis puudutab euroala majandust, siis euroala majanduskasv on taastunud. Kui ta oli 1,5 aastat järjest languses, siis nüüd teisel ja kolmandal kvartalil me oleme näinud, et euroala majandus on hakanud taas kasvama. Tõsi, see kasv ei ole kiire, see on siukene väike aeglane kasv, kuid see enam vähem vastab sellele, mida me tegelikult oleme oodanud viimase aasta 1,5 jooksul, et see majanduse languse tsükkel saab läbi, kuid majanduskasv, kui ta taastuma hakkab, siis see ei saa olema väga kiire. Selle põhjuseks on põhiliselt siis see, et nagu me teame, siis kriisile eelnevatel aastatel on kuhjunud mitmed probleemid euroala majandusele ja võtab aega ennem, kui need probleemid saavad lõplikult lahendatud. Teisalt, mis on mõnevõrra olnud üllatavam võibolla viimase kuude arengutes, on siis see, et euroala inflatsioon on olnud oodatust isegi aeglasem, viimastel kuudel jäänud alla 1% isegi, siis selle taga muidugi peamiselt on olnud just heitlikud toormehinnad, kuid ka laiemalt siis see nõrk nõuduskeskkond, mis tegelikult siis Euroopas kestab. Tulles prognoosi juurde ja rääkides väliskeskkonnas, siis ka siin väga palju muudatusi prognoosi väliskeskkonna eeldustes ei ole olnud, mis puudutab selliseid tehnilisi näitajaid, et kui me räägime intressimäära keskkonnas, siis turud ootavad, et intressimäärad püsivad madalal pikem aja jooksul. Ehk siis ka meie kahel järgmisel aastal, mida me prognoosime, oodatakse, et intressimäärad püsivad väga madalal tasemel. Ja see tegelikult läheb kokku ka sellega, mida Euroopa Keskpanga nõukogu on kommunikeerinud, et arvestades praegust inflatsiooni, arvestades praegust nõudlust, rahaturu arengud, siis võib oodata, et intressimäärad püsivad pikema aja jooksul madalal tasemel. Aga laias laastus see tegelikult enam vähem kinnitab ka seda väljavaadet intressidele, mida oodati ka juunikuus, et siin väga suuri muutusi toimunud ei ole. Üsna sarnane dünaamika tegelikult, nagu me ka juunikuus nägime, on ootama sees toormeturgudel. Tõsi, praeguses prognoosis on võrreldes juuniprognoosiga nafta hinnad tade taset natukene kõrgemaks prognoositud. Nagu varasemalt me kasutame prognoosis tegelikult turu ootusi, ehk siis turu tuleviku tehinguid. Ja nende kohaselt siis siiski nafta hind mõnevõrra lähiaastatel hakkab langema. Kuigi nafta hinna prognoos on mõnevõrra kõrgem, siis tegelikult seda mõnevõrra tasakaalustab või isegi natuke rohkem kui tasakaalustab see, et euro on USA dollari suhtes kallim, ehk siis kui nafta hind dollarites on küll natuke kõrgem, aga kui vaadata nafta hinda näiteks eurodes, siis see tegelikult on isegi madalam, kui me varasemalt prognoosisime. Ja prognoosi eelduseks on siis, et euro püsib siis võrreldes varasema oodatuga mõnevõrra kõrgemal tasemel. See kindlasti tähendab ka ja avaldab siis ka mõningat mõju muidugi just toorme hindadele ja nagu välistele hinnasurvetele. Aga see nii-öelda väliseeldused kokkuvõttes, väliskeskkonna kokkuvõttes, siis tuleb võib tõdeta, et euroala majandus
kasv taastub, nii nagu ka varasemalt oleme oodanud, kuid see kasv ei saa olema kiire. Euroala inflatsioon jääb küll püsima järgmisel aastal küllaltki madalale 1% tasemele, kuid siis see hakkab ka tasapisi tõusma. Ja keskpikas perspektiivis siis on siiski oodata, et inflatsioon jääb 2% lähedale. Tulles Eestile lähemale, siis siin need arengud enam päris nii oodatud ei ole olnud, kui vaadata euroalat tervikult. Et juuni prognoosiga võrreldes on Eesti peamiste kaubanduspartnerite nõudlus Eesti toodete järgi selgelt olnud väiksem, kui me ootasime. Et kui me varasemalt ootasime, et see kasvutempo jääb väikseks ja hakkab siis mõnevõrra taastuma sellele järgnevatel aastatel, kuid tegelikult siis käesol aastal on isegi välisnõudus mõnevõrra langenud võrreldes eelmise aastaga. Ja see vahe on tegelikult päris märkimisväärne. Sellegi poolest, kui me usume, et euroala ja maailmamajandusel hakkab paremini minema, me näeme, et euroala majanduskasv hakkab taastuma nüüd sellest pooledest aastasest majanduslangusest, siis see kindlasti peaks omama ka päris märkimisväärselt positiivset mõju ka Eesti peamistele kaubanduspartneritele, et me ootame, et ka Eesti kaubanduspartnerite majandustel hakkab mõnevõrra paremini minema. Tõsi, see välisnõuduse kasv siiski jääb järgmisel aastal mõnevõrra alla sellele, mida me veel prognoosisime juunikuus, aga keskpikas vaates siiski see need vahed väga märkimisväärsed ei ole. Kui vaadata riigiti, et kus siis nõudus kõige rohkem on olnud oodatust kesisem, siis kindlasti tuleb tõdeda, et siin olnud just Soome see, kus on olnud arengud meile ehk kõige vähem soodsamad. Aga tegelikult tuleb tunnistada, et see on olnud, pole ainult olnud ühe riigi teema, vaid siin on ka laialisemalt, et mitmes erinevas riigis on siis see nõudus olnud oodastust väiksem. Tulenevalt sellest kesisest välisnõudusest siis tegelikult on ka Eesti ekspordi arengud olnud käesoleval aastal oodatust halvemad. Ekspordi mahud on olnud languses. See on olnud avaldanud kindlasti mõju ka Eesti majanduskasvule, mis on olnud küllaltki kesine siis käesoleval aastal. Kui tootmise poole pealt vaadata, siis võib-olla see pilt on isegi kirjum, et kui võtta välja, nagu me varasemalt ka oleme öelnud, see veonduse ja laonduse tegevusala, siis teistes sektorites tegelikult lisandväärtuse kasv on olnud laias aastus sama kiire kui möödunud aastal või isegi natuke kiirem. Aga mis võib-olla on praegustes nendes majandusnäitajates võib-olla meile kõige rohkem küsimärke tekitav on just see tõdemus, et kui samal ajal, kui me näeme majanduskasvu kiiret aeglustumist, siis teisalt me näeme ka sellegi poolest hõivekasvu, sellegi poolest päris jõudsat palgakasvu. Ehk et vaatamalt sellel, et me oleme tootnud enam vähem küll natukene rohkem ainult kui möödunud aasta samal ajal, siis sellegi poolest on ettevõtted maksnud oluliselt rohkem palka ja ka hõive on tegelikult päris kiiresti kasvanud. Ehk et teisisõnu me näeme, et on selgelt tekkinud käärid palgakasvu ja tootlikuse kasvu vahel, mis pikemas perspektiivis kindlasti ei saa olla jätkusuutlik. Ehk et kui me varasemalt oleme tõdenud, et Eesti majandus on olnud küllaltki tasakaalustatud ja kasvan on tasakaalustatult, siis me praegusel hetkel pigem saame tõdeda, et käesoleval aasta esimeses pooles ja on siis tasakaal olnud juba mõnevõrra häiritud, et me oleme siis näinud seda, et majanduse kasv on peamiselt tarbimisele põhinenud, mis omakorda on seotud olnud kiirete sissetulekute kasvuga. Ja teisalt me oleme näinud, et need sissetuleku kasvud on
ei ole olnud toetatud siis ettevõtete tootlikkuse kasvust. Mõnevõrra muret tekitav on olnud muidugi siis ka see tõdemus, et kui ettevõtted on palku tõstnud, siis just eelkõige siseturule orienteeritud ettevõtted on tegelikult selle palgatõusu saanud kompenseerida kõrgemate hindadega. Ehk et me oleme näinud, et siseturule orienteeritud ettevõtetes ja kaupades toodetes on see hinnatõus tegelikult mõnevõrra kiirenenud, mis kindlasti on murettekitav tendents, kuivõrd selle tendentsi jätkudes seab see ohtu just meie eksportiva sektori konkurentsivõime. Sellegi poolest me usume, et ettevaates need probleemid on lahendatavad ja lahenevad. Meie prognoosi põhissenaariumis me eeldame, et siiski välisnõudlus taastumine saab olema piisav selleks, et see toetaks ka tootlikkuse kasvu, et see saab olema piisav selleks, et Eesti majandus taas sellise tasakaalulisele rajale jõuaks. Kuid me oleme päris märkimisväärselt siiski vähendanud oma majanduskasvu prognoosi käesoleval ja järgmisel aastal. Aga keskpikas perspektiivis me siiski usume, et Eesti majanduse kasvuvõimekus jääb sinna 4% kanti ja loodetavasti siis 2015. Aastal me taas võimetekohaselt ka kasvame. Nagu mainitud, siis kui vaadata majanduskasvu struktuuri nõuduse poolelt, siis me oleme käesoleval aastal eelkõige tarbimisel toetudes seda kasvu saavutanud. Ettevaates me siiski näeme seda, et selle kasvu kiirenemise taga peavad olema eelkõige just nii eksportisektor kui ka investeeringud. Investeeringute juure tahakski võib-olla korraks ka veel peatuda, sest me tahame tõdeda seda, et need on üheks võtmeelementiks selleks, et Eesti majanduse see sama 4%-line kasvuvõimekus üleüldse taastuks. Ilma nendeta me kardame, et see ka pikemana kasv võib jääda lahjemaks. Et käesoleval aastal ettevõtte investeeringud prognoosi kohaselt isegi mõnevõrra kahanevad, kui kolmanda kvartali number oli natukene positiivsem, siis ka seal, kui struktuuri vaadata, siis seal on väga mõnede tegevusarude põhilise investeeringud, et laiemalt majandusest siiski me ei näe seda investeeringute kasvu sellisena, mis aitaks toetada seda kasvuvõimekust tulevikus. Ja selle investeeringute olulisuse teine pool on kindlasti selles, et Eesti tööturu olukord on olnud, nagu ma mainisin, suhteliselt pingeline. Ettevaates me näeme, et tööturu need palgasurved jäävad suureks sellepärast, et meie elanikkond hakkab vähenema. Me näeme väljarände poole pealt survet palkadele. Ehk et selleks, et ettevõtted suudaksid seda kiirema palgakasvuga toime tulla, on vaja tootlikust tõsta ja see tootlikust saab tõsta eelkõige läbi täiendavate investeeringute teetavate kapitali mahutuste. Investeeringute tegemise puhul on alati oluline see, et kuidas on nüüd võimalik finanseerida, siis siin me näeme, et see tegelikult see keskkond on väga soodne jätkuvalt. Nagu ma alguses mainisin, et finansturud eeldavad, et intressimäärad jäävad madalaks euroalal prognoosiperioodi jooksul, siis tegelikult see tähendab üldjul ka seda, et Eesti intressikeskkond jääb väga soodsaks. Me näeme, et laenuintressid jäävad väga madalaks ja me prognoosime tegelikult, et investeeringute taastudes siis ka laenukasv hakkab edenema eelkõige just ettevõtluslaenude poole pealt. Ja me arvan, et see on vajalik, nagu ma mainisin. Tööturu poole pealt veel siis täiendavalt, siis nagu ma mainisin, me ootame, et selle aasta küllatki tempokas hõive kasv järgmistel aastatel saab otsa. Tegelikult me ootame, et hõive kasv väheneb. Hõive väheneb. Selle põhjuseks on peamiselt see, et me näeme, et tööealine elanikkond Eestis hakkab kahanema. Teisalt me näeme, et need palgasurved kestavad. Keskpikas perspektiivis 6-7% palgakasv ilmselt kogu prognoosi horisondil jääb püsima.
Sellegi poolest see ei tohiks olla majanduse kasvule liiga ohtlik, kui see on siis toetatud sellise tootlikkuse kasvuga, mida siis eelkõige veab siis meie investeeringud ja eksportiv sektor. Üheks tööturu selliseks omapäraseks ilminguks kindlasti on see, et me näeme ühel poolt hõive vähenemist, aga teise poole pealt me näeme ka tööpuuduse vähenemist lähiaastatel. Sellegi poolest ma arvan, et see tööpuudus jääb küllaltki kõrgele tasemele püsima ja eelkõige sellepärast, et see struktuurne tööpuudus või tasakaalulise tööpuuduse määr on jätkuvalt Eestis väga kõrge, ehk siis töötute inimeste ja siis selle ettevõtete nende vajaduste ebakõla on jätkuvalt märkimisväärne ja see vajaks kindlasti adresseerimist. Inflatsiooni poole pealt, et kui ma mainisin, et euroalal on oodata suhteliselt madalat inflatsiooni lähi aastatel, siis see väliskeskkonnas tulevad hinnasurved on ka Eestile väikesed, tormehinnad pigem langevad ja see tegelikult avaldab siis ka mõju lähiaastate inflatsiooni väljavaatele, mida me ootame, et see inflatsioon jääb natuke üle 2% järgmisel aastal ja mõnevõrra alla 3% siis üle järgmisel aastal, mis arvestades Eesti majanduse keskpika arengulugu, kus me oleme hinnanud, et 3-4%-line majanduskasvule tegelikult võiks ka vastata enam-vähem 2-3%-line inflatsioon, et siis enam-vähem tegelikult käivad käsikäes. Aga nagu mainitud, et see meie baasseenaarium püsib sellel eeldusel, et see majanduse tasakaalustatud areng saab kinnitust, et loomulikult on mitmeid ohte, mis võivad seda ka väärata. Valitsemissektori juures tuleb tõdeda, et laias laastus Eesti valitsussektori eelarve on tugevas positsioonis. Teisalt meid mõnevõrra jätkuvalt teeb murelikuks see, et valitsus ei ole vaatamata väga kiirele tulude kasvule, mida on oodata ka järgmisel aastal, ei suuda nominaalselt eelarvepositsiooni tasakaalustada 2014. aastal. Ehk et kui natuke ajast tagasi minna, siis veel paar aastat tagasi valitsus plaanis tegelikult nominaalse eelarve tasakaalu saavutada juba 2013. aastal, siis sellega ei suudetud hakkama saada. Siis lükati see eesmärgi saavutamine 2014. aastaks, nüüd ka 2014. aastal ei suudeta sellega hakkama saada. Et see küll otseselt, kuna need defitsiidid on väga väikesed, siis see kindlasti ei oma põhimõtteliselt mõju eelarve jätkusuutlikusele küll, aga see, me arvame, et jätkuvalt sellistest plaanidest ja lubadusest mitte kinnipidamine omab mõju või võib omada mõju Eesti eelarvepoliitika usaldusväärsusele. Aga siin kohal ma annan sõna edasi Ardole. Aitäh, Ülo, ja tere tulemast või tere hommikust ka minu poolt. Ma siis tavapäraselt prooviks võtta kokku ja teha mõningaid järeldusi lõpetamiseks. Alustaks siis euroala majanduslangusest ja nagu Ülo mainis peale kuud kvartalit majanduslangust on, me oleme näinud nüüd kaks kvartalit majanduse kasvu, see on ikka väga tagasihoidlik, aga siiski positiivne ja me näeme, et see kasvu tempo peaks tasahaaval kiirenema, mitte jõudma väga kõrgele, aga siiski sinna 1-1,5% juurde aastas järgmise kahe aasta jooksul. Siiski on see majanduskasv riigiti on ta väga erinev, fragmenteeritus euroalal on vähenenud, aga sugugi mitte kadunud ja meile võibolla kõige tähtsam on see Soome majanduse niisugune ootamatult nõrk hetkeseis. Nii nimetatud programmiriikides me oleme näinud küllaltki palju positiivseid arenguid. Mõned on jälle kasvupoole pöördunud ja üldiselt näeme, et nende väljavaated on paranenud. Ja selles mõttes see annab ka teatud kindlustunnet kogu euroala arengu suhtes, et siiski vähendab riske ja ohte.
aga me näeme, et see tasa, nagu mainitud, et see majanduskasv saab olema aeglane, on lihtsalt ettevõtted, kodumajapidamist, valitsuste võlakoormused on alles väga suured, reforme on vaja veel ellu viia ja see kõik natukene aeglustab seda kasvu, majanduskasvu. Ja praeguste eelduste järgi me näeme ka, et euroala rahapoliitika jääb majanduskasvu toetavaks veel pikemaks ajaks. Et see üldiselt niukene nõrgalt positiivne väljavaade ja ka inflatsioon jääb siiski üsna madalaks. Tulles Eesti majanduse juurde, nagu mainitud, oleme natukene sellest tasakaalust hakkanud eemale liikuma. Meie majanduskasv sel aastal aeglustus, see ei olnud väga laia põhine. Kui vaatad jälle erinevate harud käekäiku, see oli väga erinev. Mõnedel läks üsna hästi, teistel läks halvasti. Nõudluse poolel me oleme näinud, et eksport oli küllaltki nõrk, investeeringud olid nõrgad, aga selle eest tarbimine oli väga, väga tugev. Nii et niisugused erinevad trendid ja peab vaatama natuke detaile. Me näeme nüüd, et sel aastal võib keskmine palk kasvada ligi 8%, hoolimata sellest, et toodangu hulk töötaja kohta on vähenenud. Ja ma arvan, senini pole ettevõtted veel väga kannatanud, sest sisenõudlusele baseeruvad ettevõtted on suutnud seda hinnakasvu edasi kanda. Aga kui see peaks püsima, siis hakkab lõpuks pärssima välisturgudele suunatud ettevõtete käekäiku, kuna need kasvavad kulud, neid ei saa edasi kanda ja see mõjub nende rentaablusele. Nad hakkavad vähem eksportima ja ka vähem töötajaid palkama. Et see on teatud riskifaktor. Me näeme siis, et üheks võtme küsimuseks on siis ettevõtete investeeringute suurendamine. Selle kaudu saame seda tootlikkust, tööjõutootlikkust tõsta ja viia majandust jälle tasakaalu. Eeldused selleks peaksid olema, kui me arvame, et välisnõudlus kasvab, kui intressimäärad püsivad madalana, siis peaks olema võimalik neid või isegi head põhjust neid investeeringuid suurendada. Ma arvan, et investeeringud tootmiskapitali võimaldavad kasvatada siis seda tööjõu tootlikkust ning siis viia seda palgakasvu tasakaalu tootlikkuse kasvuga. Tulles ohtude juurde, võib-olla alustaks siis välisohtudega ja me näeme siis kuigi riskid euroalal on vähenenud, nad pole kuhugi veel kadunud. Me näeme, et need riskid on pigem allapoole või ülespoole. See tähendab, et kui on oodata mingeid senaariume, need negatiivsemad on tõenäolisemad kui need positiivsemad. Tulles siis siseriiklike riskide juurde. Esimene on siis, kui see kiire palgakasv või väga kiire palgakasv peaks kinnistuma, siis võib tekkida ettevõtetel, võib tekkida teatud probleemid kasumlikkuses säilitamisega. Kui siis majapidamiste sissetulekud kasvavad, intressimäärad on juba madalad, kui pangad peaksid hakkama hoogustama ka laenu andmist, see võiks kõik ka kiirendada juba üsna kiiret kinnisvarahindade kasvu. Praegu on seda tagasi hoidnud. Pangad on olnud siiski küllalt konservatiivsed ja oma laenupoliitikas me loodame ka, et see jätkub edaspidi. Tulles inflatsiooni juurde, me teame, et naftahinnad on väga raskesti prognoositavad. Seal on väga palju tegureid, mis võivad ühes või teises suunas neid nihutada. Ja alati võimalik, et naftahinnad, kuigi me ise prognoosime, turu ootuste põhjal, et nad või peaksid alanema, on alati võimalik, et nad võivad hakata ka tõusma. Ja lõpetuseks siis valitsemissektorist me näeme, et eelarve on väikses, riigieelarve on jätkuvalt väikses puudujäägis. Üldiselt seis ei ole väga halb, aga paar tegurit. Üks on see, et valitsus on järjest rohkem hakanud keskenduma nii nimetatud struktuursele ülejäägile. Ja see on probleem sellega, et ta on hinnanguline. Seda sa ei saa otseselt mõõta, vaid pead kuidagi hindama. Ja praegu on need hinnangud väga vastuolulised, et kui vaatad majandustsüklit, nagu SKT kasvu arengud, siis tundub, et SKT lõhe võib olla negatiivne. Kui vaatad jälle
palga või tööturu arenguid, siis tundub nagu seda, see me oleme pigem niukses kõrgkonjunktuuri olukorras. Kui need näitajad on vastandlikud, siis on väga tõenäoline, et seda on väga raske hinnata ja siis selles kontekstis vähemalt see nominaalne pilt, kui me toome selle kaasa, see siiski aitab seda neid hinnanguid. Võibolla on tähtis sellele ka keskenduda. Nagu Ülo mainis, kui me pidevalt lükkame edasi selle nominaalse tasakaalu saavutamist, see vähemalt õõnestab selle keskpika perspektiivi usaldusväärsust, kui me lubame, see ei ole kivisse raiutud, aga pidevalt lükkame ühe aasta võrra edasi, siis mõni võib hakata arvama, et kas sel keskpikal perspektiivil on suurt tähtsust. Ja lõpetuseks siis, kui me näeme, et isegi üsna suure tööpuuduse juures tekivad meil palgasurved, see viitab struktuursele tööpuudusele ja selle vastu on kõige parem siis võidelda aktiivsete tööturumeetmetega. Lõpetuseks siis jätaks siia kuvaama need põhinäitajad, meie uue prognoosi põhinäitajad ja hea meelega vastaksime teie küsimustena. Aitäh! Olge head, antke märku, kui teil on küsimusi, oma nimi ja väljaanne. Paistab, et kõik oli selge. Sellisel juhul suur tänu teile tulemast ja on aeg siis intervjuudeks.